Dzień dobry, chłopacy. Dzisiaj szykujemy ryż. Nam potrzebna cebulka. Nakrajamy, ложimy na patelnię. Marchewkę nakrajamy, ложimy na patelnię. Czosnaczek nakrajamy, ложimy na patelnię. Potrzebny jest ryż. Ryż przemywamy, póki woda nie stanie się przezroczysta. Bierzemy mięsko, ложimy na patelnię, obsmażujemy. Dodajemy przyprawki kaukaskie, sól, pieprz po smaku. Dodajemy ziółka. Dodajemy kubik. I zalewamy wodą. Wody musi być 3 razy więcej niż ryżu. Dodajemy listek laurowy. Tuszymy 10 minut. Później z góry nakładamy ryż. Tuszymy 10-12 minut. Później odłączamy plitę, przemieszujemy wszystko, zakrywamy kryszeczką i trzymamy jeszcze 10 minut. Smacznego!